Suliaq aallakaatinneqalerpoq Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu. Unnugiaq aallakaatinneqalerpoq Salon Priscilla suleqatigalugu. Aluukkut isiginnaartut tamassi, tallimanngorninngoreerpoq aasiit, Unnugiaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Tassa unnummut taamatut aasiit maani issiaqatissannik pulaartoqartussaavunga, taamatullu aamma nipilersortut pulaartoqarumaarlutik. Taakku saniatigut aamma 1717-imut SMS-erluni unammisitsinerit unnu 1, unnu 2 aamma unnu 3 ingerlattussaavagut. Taakkuali pisinnagit unnummut Karsi Bingornissatsinni illoqarfik aallaavigisassarput sorliunersoq takoqqaarallartigu. Tassa kingullermik Qeqertarsuarmiinnikuuvugut. Nuisussaq utaqqilaariarlugu. Tassa kingullermik Karsi Bingomi eqqorneqarsinnaasut tamakkerneqarnikuupput, taamaammallu ullumikkut makitsissanngilagut. Aana. Sumiissuugummita. Ilulissat. Tassa imaappoq massakkorpiaq Ilulissaniittariaqarputit nunaqarfiniluunniit eqqaaniittuni. Erniinnannguarlu Facebookimi quppernitsinnut Karsi Bingop assitaa ikkutissuarput. Taassumalu ataani allaffissartaani telefonnormu sianerfissarput allallugu peqataaniarlutit nalunaarsinnaavutit. Oqarnittut 1717-imut SMS-erluni unammisitsinerit aallartingajalerput. Peqataanissannut nalorniguit una ilitsersuut takuinnariaruk. Hallo isiginnaartoq. SMS-imik eqquiniaanermut ilaarusuppit? Nalornillutillu. 4.000 kroner, 6.000 kroner, kiisalu 10.000 kroner eqqorusuppigit? Taava aana ilitsersuut. Oqarasuaat tigoriarlugu allassavat unnu 1, unnu 2, imaluunniit unnu 3 nassiullugulu 1717-imut. SMS-erneq ataaseq 8 kroneqarpoq. Maannakkullu SMS-erneq siulleq aallartippoq. SMS 1717, unnu 1. Johan, illit nipilersortussaallutit siullerpaamik scenemut qaqeqqaarnerit eqqaamasaqarfigaajuk? Soorunami nipilersortartut tamarmik scenemut qaqeqqaarnermini eqqaamasaqartarput aamma uanga. Taamani 10-nik ukioqarlunga scenemiinngilaq. Taanna scenemut qaqeqqaatiga allaavoq 15-inik ukioqarlunga. Tassani scenemut qaqeqqaarama pissangasorujuuvoq. Uummannami klubbertartut aaqqissuussaanni halli inersuani nipilersoqqaaratta. Taamani nipilersoqatigiit sooq immaqa asukik nuannaartorikujullugit taamatuusassuaq atsernikuullugit. Taamani halli ulikkaaqqasoq qaqigatta naamik sungiusaratta appikkatta kukkuvunga. Ajortorujuuvoq taamani qaqeqqaarluni. Ingammik inuusuttuaraalluni. Mali, illimmi pissanganikuunerit imaluunniit arlaatigut scenemi nipilersoqqaarnissat eqqaamaviuk? Suu, 2013 illortaaq aaloqeqartoq. Scenemut appeqqaaleratta sungiusarsuaarsinnarluta appikkat naveersittajaarluta. Kiagungaarama assak masattuinnanngorpoq. Sooruna naveersittajaartusi? Nipilersuleqqammeratta. Taava kukkusaaginnaavikkut soorunami eqartoruallutili. Bassimik oqartigit ajortillugit kiagungaarama. Illimmi? Qaamavara taamani immaqa 15 missaani ukioqarpunga. Maannga nooqqammernikuulluta Nuummut 2003 missaani, eqqaamavara taamani nipilersortunik bandinik ilaasaleqqaaqqammerlunga. Imatut cover band allaat tungaanut atuillutik taama nipilersortartut. Taava eqqaamavara katersortarfimmi appitsinnikuuaa tigusisoqarneq underground sunaanerpoq. Taava nipilersortartut nuimanngitsut qaqisinnaallutik tusarnaartitsillugit. Tassani eqqaamavara aamma guitarertuullunga. Siullermik pissangakujussuarlunga, tassa kisianni qaqilerama puigorpara nuannisaannarpugut taamani, taamatut eqqaamasaqarfigaara. Kilinnit illimmi? Ja, tassa sungiusinngitsorsuuvoq, tassa nipilersoqqaarpunga immaqa isikkanilinnik ukioqarlunga katersortarfimmi Nuummi. Ataatagalu guitarertuullunga taamanikkut. Pissanganngilangaluunniit immaqa. Yes. Tassa unnummut pulaartussattut tamakku ilaatigut eqqaasartussaavaat, kikkuunersullu takoriartigit. Oldboysini arsarneq tassa pulaartussap siulliup sunngiffimmini soqutigisaa. Taannali nipilersornerup filmiliornerullu iluani ilisimaneqarneruvoq. Unnummut ilaatigut filmiliornerup iluani pisartut tusarneq ajukkagut oqaluttuarissavai. Taanna tassaavoq Malik Kleist. Palasiusaarnersuaq tassa pulaartussap aappaata meeraalluni ileqquisa ilaat. Sunaaffali aamma saqqumilaartunut ilaalerumaarami. Saqqummilaartuunerli nuannersuinnaanngilaq, tikilluaqqusiuk Hans-Joko Noasen, aamma tassaasoq Unnugiap ilisarnaataanik erinniortuusoq. Malik, Hans-Jokolu tikilluaritsi. Qujanaq. Siullermik Malik, illit filmiliortartutut nipilersortartutullu ilisarisimavatsigit. Taakku tikinngikkaluarlugit illit imminut qanoq ilisaritittarpit? Qanoq imminut ilisaritissanerpunga, asikkiga. Tassa immaqa halv tidsimik ataataq aamma. Taava tassa qanoq piffissaqaraangama taava aamma arsartarpunga. Aamma taamaannaruvoq. Hans-Jokku, illit nipilersortartoq aliikkusersuisartoq taamatut ilisarisimavatsigit. Taakku eqqaanngikkaluarlugit illit imminut qanoq ilisaritittarpit? Uanga qassinik immaqa ukioqarpunga? 50-ileqqammerpunga taava qitornaqarpugut katillugit arfinillit ernutaqarlutalu katillugit qassiunerpat tallimat missaanni. Ja. Tassa taamatut paja. Uani nalunaarnermut. Aappi. Apeqqaarneqqumiinnermut. Ila. Aallartissutigissalluni. Suu. Ima uani ilisaritissammi eqqaaneqarpoq Unnugiap nipilersuutaa illit sanaarigit. Qanoq eqqaamasaqarfigaajuk sananera? Tassa taamanikkut qangarpiaq aallartinnerput Unnugiaq. Tassa suna tamaat suliarisarparput maani. Tassa KNR-imi suliallaartut ila massuma qalipannissaa, pequttat iliorarnissaat, scene ima isumaginissaa, suna tamaviat tamaat. Tassa immitsinnut ikiortigeqqissaarluta. Taava uanga aamma nammineq taamatut piginnaasaqariarama aamma taanna atorluarlugu, arlalitsigut erinniortarnikuuvunga ilisarnaatissanik nipilersukkanik assigiinngitsunik. Taava una aamma taassuma ilagiinnarpaa. Eqqaamaqqissaanngilara qanoq isumassarsiarinerlugu, kisianni takkukkaangamik pattagissamik imaattorunarpara taamanikkut. Taava isumat erinaat taanna. Ta, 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 piarigaangat maani. Taallalertuusaartarparput sorpassuarnik. Sisimiunilluni nuanneqaaq. Sisimiunilluni nuanneqaaq. Aamma. Mali, illit filmiliortarnerit massakkut sumut killippit? Tassa immaqa utaqqikkatanneq taanna kisimi massakkut filmiliorusuttorujussuuvunga, massakkut kiisami ukiut qassinngulerput utaqqillunga aallarteqqinniarsaralunga. Tassa taanna aningaasassarsiorneq filminut ajornakusoortorujussuugami. Taamaakkami tassa kinguaqattaarnikuuvoq. Kisianni suna tamarmi ajunngitsumik ingerlassappat aasaq filmiliussaagut. Aasaq manna filmiliortussaagaluaratta, aningaasakilliornera pissutaalluni taava aappaagumut nuutikkami. Filmi suna? Qaffa Ilannguit 2. Aa, pissanganaq. Siullermik eqqaalaarsinnaavara maani pulaartukka assileqatiginikuuakka, taannalu Facebookimi quppernitsinnut ilereernikuuarput. Apeqquteqarusukkussi taassuma ataanut aperiinnarsinnaavusi unnuup ingerlanerani taakkua sammiumaarpagut. Hans Jukku, illit unnia palasiusaarnersuaq naassimaarsimagit aamma. Tassa taama eqqaamasakka siulliit meeraaninni, Qeqertarsuatsiaani peroriartorninni. Illooqqakka taavalu qatanngutiga tulleq. Tassami ataqatigiittorujussuat pinnguaqatigiissuartarluni taamanikkut. Taava uanga suut pinerpoq palasiorusuttarama. Ilaatigut siniffiit taakkua qalii. Uliguarsuartut atorlugit. Taava arlaannik tigusillunga naalagiartissuartarnikuuakka illoqarfik qatanngutikka. Taava eqqaamavara aamma qassinik ukioqarsimanerpunga taamanikkut, pingaaratta tassami. Ilumoorsaangaarluta ukiusoq eqqaamavara eqqatsinninngaanniit anilluta. Sunaana, immaqa timmiaqqamik nassaarsimalluta toqungasumik sunaagaluarnerpoq. Tassa sanningasuusalioriarluta ilisiartortuusaarluta. Taava ajugaluamma uiat taamanikkut oqarfigiartorpaat qaa eqqissilaarlusi ingasappallaarlusi. Tassa eqqaamasakka ilaatigut taamaappoq. Taamanersuarli immaqa aliikkusersuinermut pulareersimassaaq. Taamaassimagunarpoq aamma, tassa taqqavani meeraaninni aqaateqartorujorujussuuvoq tikillatuaraangama tassa kisianni massakkut tamakkua aqaasartut, aamma utoqqalillutik pigamik ilaatigut nungulerlutik. Inuusunnerunaarlunga tikkikkaangama taqqavani aqartissuartarpunga sorpassuarnik. Aliikkutaasarsimagunarnermut. Aqaativiit ila eqqaamavit? Ilumoortoq, ilumoortoq, ilumoortoq. Taanna puigukkunikuuara. Oldboysini arsartartoq Malik. Sunaaffaana? Oldboysini talenti. Aa. Suli talentiorujorpoq. Suli talentiorujorpoq. Aqumi piviusunga. Qanga arsartalerpit? Aallartippunga arfinilinnik ukioqarlunga. Taava arsaannaavippugut taamanikkut inuusuttuaraaninni. Aamma kammalaatigilerpaasakka taakku Qaqortumi peroriartorninni, arsarnikkut aamma tassa kammagilerpakka. Taava tassa 20 immaqa qeqqata missaani ukioqarnissama tungaanut ingerlatiinnaavikkaluarpara. Aamma sinnattorigaluarpara professionel fodboldspillerinngussallugu. Taava kisianni nipilersortaleratta. Taava suna tamarmi seqummik. Suna tamarmi seqummik. Nipilersorneq ajortuugamik. Suna klubberajuk taamani? Tassa siullermik K33-mi aallartinnikuuvunga. Taava tamaanga nuukkatta ukioq ataaseq B-67-imeeriarlunga. Kisianni taava NÛK-mi nuukkama. Ja. Taava NÛK-miippunga taamani suli NÛK-miippunga. Scenimeeqqaarneq, qanoq illit eqqaamasaqarfigaajuk, Hans Jukku? Nipilersortartutut scenemi saqqummeqqaarnerit. Imatut eqqaamaqqissaanngilara sorleq, ila, aamma inuusuttuarakka siulliullugu Qeqertarsuatsiaani klubbimiittarnitsinni nipilersorujoortuarneq aallutilernikuugatta. Kisianni eqqaamaniarpara arlaatigut qangarpiaanerpa, inuusuttuarlunga immaqa erinarsoqqaalerama inuit saallugit, sajussuarlunga taava panertoorlunga. Kisianni sajunnera iluaqutaalluni imaallaat erinarsornera vibratoreqarluni. Taava taanna 4D tassami. Imatut iluaqutaalaarsimavoq annilaanganersuaq sajunnera. Mali, illimmi saqqummeqqaarnerit qanoq eqqaamasaqarfigaajuk? Aamma iluamik eqqaamarpianngilara. Tassa appisimaaqattaarluta kisianni immaqa eqqaamanerpaasami siulliit ilaa GU-mi nipilersorluta taamanikkut nujakkaarsuulluni. Uunga killittut. Taava soorpinerpoq qilerneq ajorakkit taava aamma ooqatittarlugu. Saagorsuaqarlutit. Saagorsuaqarlugu. Taamanikkut saagooqalerneq. Taamanikkut taava massakkut uunga ilisalernikuuakka. Kisianni tassa taamanikkut imaasioqattaarnersuaq taavalu tassa appisimaarpugut inuminerlu. Inuminermut atilik marluinnaalluta akustikkerluta. Taava kisianni aamma kingorna bandilerluta aamma appippugut. Taakku immaqa eqqaamanerpaavakka, pissangangaatsiarneq qaqinnginnermi scenemi. Anartarfiliaqattaarnersuaq. Aap. Arlaatigut tamassi annerusumik minnerusumilluunniit inunnut saqqummertartutut ilisarisimavatsigit ila. Immaqa inuit ilimaginngikkaluagaat pingasunngormat oqaloqatigiikkutta, imaluunniit ippassaq oqaloqatigiikkutta paasivarput tamassi ittuuttususi aamma inunnut akulerunnissamut, imaluunniit inunnut taanna naapitsinermut tunngappat. Ilinnut qanoruna oqaluttuassartalik ittuutuneq taanna? Tassa imaattoq peroriartorninni inuusuttuaratillunga pingaartumik, tassami matoqqasorujorujussuunikuuvunga ittoorlunga naluara suusimanersoq taanna ittoornersuaq. Soorlu maanga Nuummut atuariartorama eqqaamasarpara ilaanni inuit naapileraangakkit allakkut pisuttariaqartarlugit taakku naapinnaveersaarlugit, ila soorlu taama imminut qanoq ajukkuttutut imaluunniit tassa ittuutoruloorneq taanna nukik amiilaarnartorujussuuvoq atornikuuara. Kisianni qujanartumik immaqa hjørnemetallernermi kingorna taava nipilersornikkut, nipilersorneq sammillualerakku imminut tatigiartuaarneq pigiartuaalerpara. Taamaalillungalu ittoortarnera suli pigigaluarlugu, tassami toqqulaarsinnaallugu allamik kiinnerlunga ilikkarnikuuara. Taamaalillunga suli taanna atortarpara. Soorunami ittoortarpunga, inuit immaqa isumaqartarput ittoorisaqanngitsunik. Kisianniuna immaqa ilikkarnikuugiga ittoornerup taassuma ittoorneq atorluaannarlugu allatut kiinnerlunga imaluunniit pissuseqarlunga ittoorneq taanna millisartarlugu. Mali, illimmi? Ja, tassa uanga aamma atuarisorujussuunikuuara, suli aamma atorpara ittoorneq. Massakkut ittoorput uunga. Ja. Tassa qanoq, Qaqortuminngaanniit Nuummut nuunnitsinni tassani immaqa pupartorujussuullunga taava ittoortorujussuanngoriasaarama tassani matoqqasorujussuanngorlunga. Taava sivisoorujussuarmik aaqqinniarsarillunga, aaqqinnajalerlunga, ukioq ataaseq imaattoq Hollandimi atuariarama. Taava taakaniillunga imminut imaattoqattaarsuarama. Qanoq pinngitsaalisaqattaarlunga, ittoorunnaarniarsariniarlunga. Taava tassanngaanniit aallartippoq. Kisianni suli inunnut nutaanut ittoortorujussuusarpunga. Taava soorlu inuit takkukkaangamik arlaannik oqaaseqariartorlutik. Immaqa isumaqartarput oqaloqatigerusunngikkikka imaluunniit qaffassimaaqqaasattunga, kisianni una pineruvoq imaanneruvoq ittoorigikka inuit nutaat oqaloqatiginissaq nalulertaaqaaq qanoq oqassanerlunga. Hans Jukku, ilinnut ilisaritsissummi aamma ilaavoq nuannersumik ilisarisimaneqarnerup aamma illuatungaa. Sunaana taanna? Soorlu taamatut kiinaq ilisarisimaneqaleraangat nunatsinni soorlu inuit ikittunnguugaluarlutik kisianni aamma nalusarpassuarnik nunaqqateqartarpugut imaluunniit naapitaqartarpugut ullut tamangajaasa. Soorlu una inuit imatut tassami nammineq uanga misigisakka naapertorlugit, soorlu inuk pigineqalersutut ittarpoq. Taavalu inuit saaffiginnissutigisartagaat ulluinnarni tusartualerlugit. Taava aasiit taamatut pineqarneq, aasiit taamatut. Taava ila soorunami ulloqartaratta inuinnannguakkuluugattami ila, ilaannikkut immaqa uanga Oqaatigilaaqqaassaaq una imaat. Perlileraangama. Nassuiaanittarpunga isumalerujussualerlunga kaannerluttorujussuugama. Taava kinaluunniit saaffiginnittut qanoq oqaraluarpoq ila immaqa annupiloorlunga akipilorujussuarsinnaasarpara ila isumalunnera perlilernera pissutigiinnarlugu. Taamaalillunga nuliara Brugsenimi pisiniarnikuulluta perliliivillunga isumalussuarlunga qasullunga ualikkut immaqa tallimat missaanni imaattoq. Puussiamik nassarlugu. Taamanikkut piggappaa pileruttornerata nalaani. Taava saneqqutileruttorlugu tamaat Brugsenip eqqaa. Piggappaat maani. Orneriarlugu imaattoq qanitsigaluaqarfik. Piggappaat maaniunngilaq, piggappaat. Taava biilinukarlugu. Kia soorunami angerlarama, haja, qaa, Hansiukkua iluani. Taava utoqqatserpunga tassunga taama oqarfigisimasaq. Kisianni perlilerneq aamma tassaniittarpoq, kammama arlallit nalunngilaat perlileraangama qanoq ajortigisarput. Aap. Massakkulluunniit nipilersortunut saaginnariarta, kinamita ullumikkut pulaartuua. Unnummut erinarsortussaq inuusuttuarannguullunili 1991-imi saqqummersitseqataavoq. Saqqummersitami alutorinaqaqisumi tigulluarnaqaqisumilu peqataalluni. Avinngarusimasumili najugaqarluni tusarnaartitsiartornissaq immaannaaneq ajorpoq. Taannalu tassaavoq anguigakkut arnartaat Aviaq Henson. Maannakkullu SMS siulleq naavoq. SMS 17102 aallartippoq. Unnuitsimilu makitaasoq tassaavoq Justa Lundblad Sisimiuninngaanniit. Aviaq, ingilluarit. Qujanaq. Qangamita anguigakkunnut tusaagatta? Illit qassinik ukioqarpiuk anguigakku immiunneqarmata? Uu, taamani. Immiunneqarmata 14-inik ukioqarpunga. Suu. Eqqaamasimavara qassinik ukioqarpunga. Aa. Qanoq eqqaamasaqarfigaajuk anguigakkut immiunnerat immaqa qanoq saqqummeqqaarnerat? Asukiaq, qanoq oqassanerpunga, pupangaarama suna tamaat immaqa akuerinikuugakku. Tamaasa eqqaamavakka. Aa. Suu. Angalangaatsiarnikuuvusi immiutit tassami? Suu, angalangaatsiartarnikuuvugut immaqa ukiut pingasut sisamat tulleriit. Aa, tassami taamanna oqarsinnaavagut ungasingaaratta ilaa taamanikkut. Suu. Angalaganiarneq tassa ajornaattuinnaanngilaq. Taamani nipilersoriaqqaarnissarsi taanna tassunga tunngasumik aamma oqaluttuassaqartippat. Qeqertarsualiarnissarsi taamani. Ja, tassa taamani angaleqqaaleratta uanga qimataanikuuvunga. Aasivimmut taamani aasivittaallarmata iluamik. Aasivimmut qaaqqusaanikuusut uanga qimataanikuuvunga nunaqarfimmiikkatta. Uanga nunaqarfimmiikkama. Taava ilakka Aasivimmiipput. Taava Qeqertarsuarmi aatsaat uanga aallarteqataavunga taamani 90-imi. Suu. Kisianni malinnaasimagama angumerisimavakka. Ja. Aa. Taamani taava Qeqertarsuarminngaanniit sumukarpisi? Ilulissanukarsimassaagut Aasiannukanngikkuttaaq. Tassa taakku utikaffiginikuugatsigit amerlanermut sorlermukarnerusimassanerpugut. Aasiannukanngikkuttaaq Ilulissanut. Aa. Filmiliornermut immaqa uteqqilaariarta. Malik, Qaqqat Alanngua immiunnerani filmiliutip tunuani pisartut pillugit aamma oqaluttuallatsiarputit ippassaq. Nå, ja. Ja, tassami soorunami filmi ila filmilioraangatta aamma aaqqissaarnanngorpoq ila soorlu takusatsinnik. Kisianni tunuani allaanerujussuusarput oqaluttuartut. Uku eqqaalaarsinnaavakka Qaqqat Alannguani taakku aparfissaat. Qanoq taassoo, aparnerat. Aa. Eqalullu taavalu Anne Sofialu. Tassani seqineq imaattarrilersorlu filmiliarisussaagatsigit. Taava ataasiaannarnagu. Taava naatsorsuatsiaq ila Qaqqat ikaniittut. Sisimiormiutunut oqarpit? Asukiaq. Qiviartariaqarpoq. Nagu. Imminut tusaanngilakka. Tusaavak. Taava tassa seqineq ila tarrittussaagami qaqqanut. Taava filmiliarivarput taamatut tarrittorlu. Filmiliariarlugu taava tassa aparput. Taava nilliasaarmut cut, ila imaattussaq kipissagaangama. Taava cut-imik nilliaarlugu. Taava tamavitta nikuipallaarlutik isiginnaartitsisut filmiliortut nipilerisut tamaavissuat arpallutik taava sanimut arpassuataarlutik seqineq nueqqillugu. Taava taamaaseriarlutik, taava uneqqeriarlutik Eqalukkut Ansukkut imaattorsuataartut, anertikkarsuataartut, taava oqaraangamik takanna anertikkanngitsuusaarsuataarlutik taava taamatut apaqqittarlutik. Taava qasseriarnerlutik taamaasioratta naggat taanna tamatta kiamik ippullutik anersaartarsuataarlutik. Kisiannimi iluatsipparput taamatut taamaasiornertaa. Hansukku illit aamma filmiliornermut suliaqangaatsiarnikuuvutit. Filmiliutip tunuani pisartukujuit tamakkua illit arlaannik eqqaamasaqarpit? Ja, malillugu aamma imaattoq Asilipi suliariallaratsigu. Tassani maanna apersoraanga anonymiullunga. Qernertuinnaallunga. Taava nipera allanngortillugu toqqaannartumik aamma imatut oqalullunga. Taava qanoq pineq oqarami. illarusuusalluni. Illalereerlutik. Akisaqattaarakkit. Ja. Taava illarusunnera akorakku tissinanngilaq. Taava uniusakkami illarunnaasalluni. Utoqqatserniarit, utoqqatserpunga. Tissin kisianni illaruloorpugut nukerutaasallutik. Tassa una imaattortoq. Ilaanni taamatut filmiliaraangatta ila illalertaratta. Taava unikaallaannartaratta, unitsikkallaannarlugu. Taava kisianni tassani Hans Jukku ingerlaannarami. Taava uanga illarsuataaqqammereerlunga imaattuusillunga. Nå, Hans Jukku. Tissinanngilaq, utoqqatserniarit. Hans Jukku ingerlaannarpoq, ingerlaannartariaqarpunga aamma. Taava annanniarsuataarlu annapparput. Suu. Ajunngitsumik. Annaapparput. Annaapparput. Ja. Taama taanna imaattoq. Qanormaateqarpa. Radio Imannaatsoq. Ja. Aamma tassani ilumoortumik illaruloortarpugut. Ja. Uniinnartariaqarluta. Tassa. Immiussinerup nalaani taakku pisartissinartunut ujaasinitsinnut tassami. Torrutiinnarlugu ilaanni immiuttut kisianni oqaannarluta uku tikikkumaarpagut. Taava tassa torrutiinnarlugu improvisererujoorluta. Taava ilaanni ingasattajaartoorpallaarluta illalerratta. Imaluunniit uanga illanngitsunga ukua illalertaramik. Taanna imaattoq assiliisuulluni aamma ilaannikkut imaattorniarneq. Taamaattarpugut ikiliornaveersaarluta ila. Qasseriarnerluta aamma CC taanna filmilioqaterput aamma imaattorsinnaanani illalertoorpaluttarami taanna. Taanna unatartarparput aniga. CC pisuusarpoq. Suu, CC. Avia ilinnut uteqqeriarutta. Taamani angugakkut saqqummermata assut tigulluarneqarpusi nuannarineqartorujussuullusi. Taallat erinnat taakku atukkasi ilinnut qanoq isumaqarpat? Oo, isumalerujussuupput soorunalimi. Taava tassani eqqaanngitsuussinnaanngilara imaluunniit qatanngutigalugu mamavoq. Taakku taalliaralugillu erinniarivai. Assut uannut pingaaruteqartorujussuupput. Assut qamuuna. Atorsinnaavakkit suli massakkut qujasaqaanga nuannaartaqalungalu. Hans Jukku illit angugakkut saqqummeqqaarnerit eqqaamaviuk? Ila, ila. Qassimaa saqqummertoq taamanikkut 1900 91-imi. 91, ja. Tassa taamanikkut aamma eqqaamavara Qarsukkut immiussaat. Tamassi missaani suliarigatsigu ulumi. Taava angugakkut saqqummertussaasut aamma ukioq taanna. Tusaalaarnikuunarpakka taamani immiussisumik Maliup tusarnaartippai. Qamanerlunngikkukku. Kisianni tassa eqqaamaqqissaarpara taamanikkut utaqqikataasallugu una nipilersorneq nuannariuppara Qarsukkut saqqummersitassaat. Paasiniaallattaarlunga sunaaffa imaat anguiga saqqummeqqaartussaasoq taamatut tulleriissaarisimasoq qanoq una. Eqqaamaqqissaarpara raatiukkut tusaqqaarakku assut alutornarluni. Taavalu oqaatsit taakkua, Avanersuarmiut oqaasii taamanikkut tusartarneri akuttugallarmata. Kisianni assut uanga ilisarsillunga taamanikkut guitarertorisaat Ilannguaq. Maani Iliviammiormeeqqat, meeqqatiginikuuakka taava guitarerikujuttarlutik. Jesper Heilmannikkut makkua Avanersuarmiut ilinniartittaraminnga. Ilikkalaarnikuugassaagami taamanikkut. Taamanikkut taava aamma jernmetaleratta Avanersuarmiortaqarata arlariinni aamma ilikkarfigikuunnikuuakka oqaasii taakku arlallit. Soorlu kisianni soorlu piaarinerunerusarput ilaanni Avanersuarmiuttoortuusaarluni kisianni akortaramik taava oqaloqatigissutigisarpoq. Aamma 2000-imi Avanersuarmut feriarnikuugatta massakkut nuliaralu. Feriaqqaat taava. Pisiniarluta eqqaamavara pisiniarfimmi iserlunga. Pisiniartitsisut Avanersuarmiut oqaluukkakka assut tupaallakkami. Sumi ilikkarsimanerakku apersorluni. Assut oqallorinaarlunga. Avia illit meeraallutillu angugakkut peqataaffigilluttaasarlugit oqaluttuarputit. Qanoruna eqqaamasaqarfigigit? 12-inik ukiorlunga misileeqqaartalerpunga. Taava Iliujammiimiittarlunga Mamau inuusuttuut uuma puumoqartartoq tassani najugaqartoq uanga isillattaartarakku. Immaqa arnaatinik tulliartittaraa uanga tusarnaarujoortoq. Taava aperiarmagu illit masilassinnaaviuk? Ja, qanoq tusarnaartuarnarlusi. Sapinngisaakujullunga tassa. Taamanili healeraangakkit. Tullerakkuli taava suli immaqa taamatut tulliartarunarpara. Ja, tusaavara kisianni. Tassannga ilikkarpara arnaq tulliartoq. Taava tassani taamanili tulliartalerpunga. Ja. Taamanikkummi nipilersoriarlusi aallaraangassi tusarnaartusi qanoq qisuariartarpa? Tassa qittattaqaat, saavaniittaqaat assut. Nuannattaqaat, uanga tassami qanoq oqassaanga. Nuannersaqatigisarpagut assut. Qittattaqaat. Mali, illimmi angugakkut saqqummeqqaarneq eqqaamaviuk? Ja, ilaana. Apersortilernerma nalaaniugunarpoq taamanikkut saqqummertoq, immaqa kammalaatinik pisiarigamikkit Siitaaq. Imaluunniit uanga pisiarinerpaa, eqqaamanngilanga kia pisiarinerpaa. Taava aasaq taanna tusarnaaginnaavipparput imaattoq erinarsoqataaginnaavittarlutik CD-mi tassani faniorsuarlutik taamanikkut. Sulimi aamma massakkut. Suu. Aamma nuanneramik ilaa. Tassa taamaappoq. Kalaalerpassuit Avanersuarmiutut erinarsorrattorsuit. Taamatut. Immaqa taamanikkut Avanersuarmiut oqaasii ilaa tassa naqissuserneqartut. Ilumut. Suu. Pilersaaruteqarpisimi arlaatigut? Oqarsinnaanngikkallarpunga massakkut, pilersaaruteqaraluarpunga, pigaluarpunga, kisianni pilersaaruteqarpunga, oqarsinnaanngilanga, pisussaqarpoq kisianni. Suu. Angugakkunni? Angugakkut massakkut oqartarpunga Angugakkut Jam. Uanga issuaasuullungalu pilernikuugama ilaa sanilera ataqqinerullugu tassa taamatut. Aamma nipilersoqatigisartakkakka nipilersoqatigissaarnikuuakka. Taamanna oqaannaraanni ilaa qangarsuarli. Ukiut marluk. Qaangiupput. Ja. Nipilersoqatigigakkillu. Ja. Suli Qaanaarmiuuit? Naamik, qangarsuarli Qaanaarmiuuvunga, Qaanaarmiunngoriartaraluarpunga, saperpara immaqa taartarneranut sapilernikuuara. Kaperlak, sivisoorsuusarami Avanersuarmi. Suu. Suu. Massakkullu Kiillillit takulaariartigit. Du er nu sidst i køen. Sakkortooq. Uummavat. Bananiat aalerisajorama kiinaqannginnami nuannerpoq. Uanga anilerluta vodkatsermik aalloritsinikiigama. Manhattanimut apuutitsiaannarsilaarnerama. Taamaammat ersisaaritimaarneq tamarmik qimarratittarlugit. Politiininngaanniit tigusaasimavunga iterlugit isertitsivimmilli. Siulersuisumik tusarunikku. Tamanna imaattornavianngilaq. Kisianni aallaasitsiartavara. Arsaarinnissutigineqarami. Naa, kanngun. Kanngunartuleeruttorsimagama. Kisianni ilissi tammaratsi. Uanga allamut sangugama. Uanga. Pinnaapikkakku. Usi allagarsisimavagut. Allagarsisimasugut siulersuisuminngaanniit. Siulersuit. Atuakkit. Nuuk Privathospitalimi suliaq kingulleq iisartagaasivimmi naatsorsuinermut tunngasoq tunngavigalugu unneqqarillusi nassuiaateqarsimanersi siulersuisunit nuannaarutigaarput. Siulersuisullu aalajangigaannik nakorsaaneq Abel Holbæk akisussaatinneqarpoq, ullumilu ulloq 9. november 2018 ingerlaannaq atuutilersumik suliunnaarsinneqarluni. Nå. Hæ? Taqqilaar? Ullumilu ulloq 9. november 2018 ingerlaannaq atuutilersumik suliunnaarsinneqarluni, uanga atuarsinnaanngilara. Sapinngilaat? Uanga ajunngilanga, taqqilaar. Uanga Abel soraatigaara, tavaqatiginikuuara. Aallartinnissuunga. Maanna kommunallartoq utaqqiisaasumik napparsimaviup ningiussaanik toqqaanissaq ilissinnut atukkiutsinneqanngilaq, suliakkiutsinneqarpoq, tassani qinigassaapput tarnip nakorsaa Holger Kjærgaard. Kinguaassiuutitigut nakorsaq Margrethe Gren. Niviarsiarlu Solveig Gågade. Toqqareernerullu kingorna piaartumik siulersuisut paasitinneqarnissaat piumasaraarput, inussiarnersumik siulersuisut. Taanna Abel ullumi takinna. Qaa utaqqiisaarsinnaakkarnia, aaqqiiminerinitsit. Uuma arlaatigut taava toqqaasoqartariaqarpoq. Holger. Nej. Illit naamik? Maatteq. Uanga piukkuppuma. Illit. Soorlu piukkuttutit? Uanga qanoq piukkuttunga? Aa. Uanga sullissilluartarpunga, nersualaarneqartuaannarpunga, soorlu imaattarput pinnertutit, kusanartutit, suliatit kusanat. Taava imaattoq ukiorni inuusuppasinnerusutit. Taamaalaarlunga suliartoraangama inortuinngisaannarpunga, qasoqqagaangama nuannaaleqqittuaannarpunga. Aammalu suleqatinnut ajunngitsuullunga ilissinnut. Tassa. Suu. Uangaanngitsoq. Nej. Kæreste så. Usimaan suli illit inuusuttunngivutit. Uanga qineqqusaarniarpunga. Oqalupallanniarimmi qanoq illittoq pitsaanerugaviuk uannik? Uanga ila aningaasartunnginneraama. Nå, privathospitaliminngaanniilluunniit peqarneraama. Uanga qineqqusaarutigaara. Piaarnerpaamik asaasitaarlutali portøritaassasugut. Akitsaarfiginngikkutsigu uanga saniatigut akilertinnaavara nalunngilarsi qanoq peqartiginersunga. Ja. Imaattoq. Taava aamma ønskeliste allagaqartartinnaavusi tamaasa piumasasi tunniunniartarisassavakka. Ajunngitsorujuuvoq. Pikkoreqaanga. Allanimmi sullitatit pillugit, ima pitit pinnagit, Donald Trump piunngilatit, pitit qineqqusaarutigisinnaanngilatit minnerpaamilluunniit Holgermut. Sullitatit. Uanga sullitakka ilitsinninngaanniit amerlanerujorujorujorujussuupput nalunngilasi. Taamaammat uanga tamakkininga ilisimasaqarnerivunga. Atatsami. Taamatut oqarluaannarani. Taavali. Pikkorittorujussuuvunga suliassat tamaasa pinngilakka. Afdelingimi inissartissinnaavassi. Toqqarluarutsinga sullitsilluarnermi kinguneqartoq. Taavami arlaatigut toqqaasoqartariaqarpoq Holger kina illit toqqarpiuk isertugaatitit nalunngilakka. Ikinngutigiinnerput nalorninartoqanngilaq. Tamatta asavo ilaa taava pisariaqanngikkaluartaramartaa akileraartiinnissarput atatsami akileraartiitinngikkaluarluta assertiinnissarput. Ajugaanniinnersaarput. Qanortorila aaqqisaq. Naalakkersaaterujussuarta. Uanga ilaassanngilanga. Takumaanaqana qanamaqqiutit. Sten, saks, papir. Aap. Naalakkersaaterujussuarta. Suna taanna? Ikuassaasoq. Taanna. Makriajuaavoq. Aa. Ja, imaattoq fødevarekortit, rejsekortit, tamaasa perusuppakka. Taava usi. Una aamma pitsi. Hov, Kjærgaard. Taanna taama taartitseq nakkarnikertiivoq. Yes. Atoruma fødevarekorti? Fødevarekort. Brugseni. Yes. Rejsekorti. Aina. Aajuna. Kaffishortit. Maannakkut ila portøreqannginnatta. Nakartiat ajornartoq tamarmik tassani aatitaatsimik. Tassa kortipput. Ooriitimik. Pisiniar. Ja. Tassa aajuna. Kaffishortitsissuit taava? Tassa piareersalaariarlunga open husertitsineq. Aa, imaattoq. Ningiunngornermut, aa. Aa. Ja, tassa ningiunngorneq atatillugu open husertitsineq. Taamaattarami. 54, 23, 63, 25, 12, 53, 34. Islandimut sianertia. Hello, Fanna. Ja. Ja. You know what? Imaattoq una. Abel Holbæk soraartitaangami. Eqqoraakkut ningiunngornertik tamaani. Naa. Suu. Utaqqiisaarutaasumik ningiunngorpunga kortit tamaasa tigivakka. Ja. Ima kaffillitsigut. Eqqaamalaariik, du skal købe noget spiritus. Ja. Ja. Love you all. Ja, bye. Pilluarujussuarlangagooq. Naa, soorlu uanga timiniarit. Aapili. Nakkataarnersitsilaartarpara. Immaqaluunniit qanoq eqqartorpisi? Oqaasissaqanngilangaluunniit pakatseqqanermut. Qaa, suliassasi, suliarpallanniartigit. Taamaattoq. Kamappoq. Qanorluunniit Aapip iluatigigaluarama. Pissusilunaaraatsinuna. Imaattumik. Ngisartagaasiit matoorsatit. Matoorsatit tunitsarama. Ilpaatsingilutit. Aap, qamaniipput, tigusuatit. Tigulerpatit, tiguliivippatit. Holka. Holka itannatsavara. Aartsavarina. Ila taamaat anisitsaanngilaq maaniittunga. Taamannammi ningiullutit aataat sekundiunngilarluni ningiutut atorfinikkavit. Eqqissillutit avannaaniinngilagut. Avannaamiiginnaanngilluinnarpugummi. Pitsitoq taamaaginnaavitsinnaavat. Qaa, suliaqarta. Snækkeriet. Kiterpunga niaqora. Annernavissoq, annernavissoq. Illinnilaannarsinnaaleq. Ilikkartariaqarpat. Inuunerulluussanngissuseq uiornagu. Illinnilaannarsinnaaleq. Ilikkartariaqarpat. Inuunerulluussanngissuseq uiornagu. Karsi Bingo. Yes, massakkut Karsi Bingornialeqaagut. Ullumikkullu illoqarfik aallaavigisarput tassaavoq Ilulissat. Kinamita ullumikkut Karsi Bingossua? Hallo. Hallo. Hallo, kinamita oqaluppara? Jensina. Jensina? Aap. Aap, qanoq naggateqarpit? Nielsen. Jensina Olsen. Suminngaanniimmi Nielsen. Nielsen. Aap, utoqqatserpunga. Suminngaanniimmi sianerpit? Saqqaq. Saqqaminngaanniik, aap. Jensina, Karsi Bingop ingerlaasiaa nalunngiliuk? Aappi. Aap, taamaappammi immaqa aallartiinnariarutta. Siullermi et-to-luunniit. Et-to-luunniit taakku arlaat. To. Aap. To-miipporlu 250 kroner. Tassa taakkua 250 kronit annaasinnaanngilatit. Kisianni amerlaninngortissinnaavatit uani pinnallutit. Tassa uku uaniipput 1000 kroner, ukunani arlaanni 1500 kroner, uku arlaanni 2000 kroner. Taava, Jensina, qanormita perusuppit? Ingerlassuunga. Ingerlaqqissuutit, aap, sorlermita toqqassuuk et-to-luunniit? Et. Et, aap. Yes, aajuna, 1000 kroner. Taava takkuk, aajuku 1250 kronit. Aningaasaatitit paarivakka. Taava suli 1500 kronimik ilaqqissinnaavatit. Ukua arlaanniittoq 1500 kroner. Eqqorukku. Taava kisianni eqqunngitsoorukku una 1000 kroner pinnaattaat annaassuat 250 kroner nallutilli. Qanormita perusussuit? Uniinnaqaanga. Uniinnaqaatit, okay. Joo. Aap, Jensina pilluarit, aajuku 1250 kronit aningaasannattaatit. Tigunissaallu pillugit attavigineqarumaarputit. Aap, qujanaq. Qujanarlu peqataagavit, unnussiorluarinalu. Qujanaq ilissi. Bye. Ja, taava tassa imaappoq. Karsi Bingop imarisaata sinneri tallimanngorpat aallakaatitseqqinnissatsinnut eqquiniaassutigissuagut. Unnummullu tassa Karsi Bingo. Maannakkullu SMS aappaat naavoq. SMS 171703 aallartippoq. Unnuk Tumilu makitaasoq Aappilattuminngaanneerpoq, ateqarporlu Knud Petersen. Ja, taava sapaatip akunnerani uani tusallattaakkat sammilaassuagut. Taava immaqa siulliuteriartoq Sisimiunigooq aqqartartoq takuneqarsimasoq. Karl Sivertsen. Taava tassa paasinianerup takutissimavaa sunaaffa Prammeq. Ilissi eqqumiitsukuinni arlaannik takunikuuisi? Ja. Ja, marluulluta uanga takunikuuvunga. Ja. Una eqqumiinnermi inuk, ilagigaatsigu eqqumiitsunik pisoqartuaannaa. Filmilioriarniarluta maanna. Ja. Aamma. Taamaammatsiarpoq. Biilerluta. Ima illoqarfiup qeqqani maani Nuummi Brugsenip eqqaatigut sanguvugut. Kommunip allaffia saniaqqullugu. Orsiviusassuaq. Ja. Eqqaani. Taava sunaanerpoq qilermi ammaluusattuunnguatsiarpoq. Qaamasoq ingerlaartoq. Isumaqarluta timmisartoq. Ersarigami aamma sequndi tarrikkiartuuvoq tarnerat nalaani ualikkut. Nå. Taava ingerlaqqippugut, taava tassa hoteli imaattoqqaasakkami. Asseqqaasakkami, tunuasaanut pigami. Asseqqavippaa. Asseqqaasanngilaa, asseqqavippaa, tunuusaqanngilaq tunuani. Taava ingerlaqqikkatta biilinik, taava ila nueqqittussaagaluarami. Taanna timmisartoq. Nueqqinnginnami. Taavalu imaattoq pujoqarnani. Taannartaa eqqumiigersuaripput. Immaqa massakkut eqqumiinngikkaluarpoq. Immaqa uffa qanoq pineq tarriinnarsimassaaq sumut. Kisianni tarriffissaqannginnami. Tassa taanna eqqumiitsorujussuuvoq. Sunaaffa qilammi. Pingasuulluta CC-luaas takuarput. Ja, CC taanna Carsten Christensen. Carsten Carstensen. Ja, Carsten Carstensen. Aa. Taava aamma ippassaq takornariaqarnerup iluani akissarsisitsisoqarpoq. Taava nunatsinni takornariartunut ilissi suna takutikkusussagaluarpisiuk? Malillugu. Nuuk. Nuuk. Suu. Okay. Nuuk mittarfissualernagu kisianni tikeraartissinnaarlugit, aalisariarteriarlugit, neriseriarlugit unnukkut festeriaqatigalugu, koncerteriaqatigalugu, ila misigisaqartiinnavillugit nuannersorpassuarnik nuannarisatsinnik. Taava ila immaqa oqaluttuassapput kammaminnut, Nuuk torrak qaa, taava tikerassapput. Ila. Aa. Amerlilerpata mittarfittaarumaarpugut hotelit sanaqqaarlugit allallu. Aa, malillugu. Ja, tassa Nuuk. Naa, aamma soorunami illoqarfiit allat kusanartorujussuupput. Avannaaniit kusanartorujussuupput, tupinnartukuluupput. Kujataamiigaluarpunga, nersorusukkaluarpara Kujataa, kisianni Avannaata kusanartorujussuuvoq. Kujataani takusassanik ulikkaarpoq. Tassa taamaappoq. Tassa taava uanga oqartarpunga immitsinnut aallutinnginnermut. Suna tamaat annaaleripput. Immitsinnut aallutilerutta Kujataarmiut misigisassaataat, nerisassaateqarput assigiinngitsunik immikkuullarissunik. Takornarniagassaqarput ornitassanik tupinnartunik. Uunartoqarpoq, uunartoq piorsaraanni eqqaatigut arlaannik hotelilersoraanni imaalioraanik soorunami pinngortitaq eriagalugu. Narsarsuaq suni ulikkaarpoq, ila periarfissarparpassuarnik ulikkaarput. Sujumagaanni, sujumagaanni. Ilumut. Tulliani qiniinassaaq Hans. Malilluna Avannaata sukuttaa kusagigit taava? Qanormaanna angalallit, qaqqarsuit allaanerujussuugamik taakani, Qeqertarsuarninnguatsiarpoq. Tupigusussuarnikuuvunga tamassuma nalaani. Eqqaamaqqissaanngilara sortarpiaani kisianni kusanarulorulorami. Nuummiut oqaatigalugu. Aa, aamma ilumoorami. Taava, Namminersorlutik Oqartussat pinngortitamut avatangiisinullu nersornaasiuttagaat unammissutaasussaasut suaarutigineqaqqammerput. Taava ukioq manna plastikkimik atuinerup killilersimaartinneqarnissaanut tunngavoq. Ilissi tamakku eqqarsaatigisarpisigit plastikkimik atuinaveersaarnissaq? Tassa uagut nammineq aamma illutsinni ila imaaliornikuuvugut atortut, iggammik atortut, plastikkiusinnaasut tamaasa peernikuuagut. Taavalu sapinngisamik plastik atorluaqqissaaqqaarlugu aatsaat igittarlugu. Taavalu pinngortitamiikkutta, pinngortitami plastikkikujussuarnik ilaanni katersisarpugut eqqaavimmut igikkiartorlugit. Ila tupinnartorujussuarmik taanna isumassarsiapalaaq plastikki taamanikkullu pinngormat nunarsuup mingutsitaanera annertoorujussuarmik sunnerpaa. Allaat pinngortitami mikinerpaanut akuliulluni, allaat inuup nerisaanut akuliulluni, inummiilernikuuvoq aamma plastikki mikinerpaartai. Eqqarsarnartorujussuuvoq. Aamma soorlu kigutigissaatit plastikkitaqarput. Taava kigutinut taanna plastikkitaa attuukkuni mikisuaqqamik ilanngarsinnaavoq taava iissuat. Taava plastikkiminersuarmi nerivutit. Suna tamarmi qiviakkagut suna tamarmi plastikki. Pisiniarfinni iserusukkut suna tamarmi plastikkimik poortornikuupput. Sorpassuit plastikkiunngikkaluartunik taarsersorneqarsinnaapput soorlu igalaamermik makkua marmeladepuui allallu. Taamaattunik uteqqikkaluarput immaqa taava immaqa plastikkinik inerteqquteqarneq eqqullugu tassami. Killilersungaatsiarlugu pisariaqalivissoqqavoq. Nunarsuarmi mingutsitaanera ingasappallaarujussualeqqavoq. Tamattali pisuulluta tassunga. Mali illimmi plastikkimik atuinaveersaartarpit? Naa, immaqa atuinaveersaarniaraluarpunga. Kisianni soorunami mingutsitsinaveersaarniarsarisarpunga. Taanna imaattoq qanoq taasarpaat, qaqqani imaluunniit avataani igikkaanni. Qaqqaalannguani. Qaqqaalannguani igikkaanni ilaa. Plastikki. Taava ukiut 450 arrortinniarsarisussaagami. Taanna ilaa eqqarsaatigisariaqarami. Angalaaraanni ilaa asimiikkaanni. Tupinnalaartorujussuugami ilaa arlaat soorlu Matador Mix ilaa puui igikkukku ukiut 450 tassaniissaaq. Soorlu aamma WC eqqarsaatigigaanni kuuttarpoq. Immaqa plastikkiminersuarmi igitsigutta. Taava imaanukuussaaq. Soormi filterilerlugu arlaannik unerartitsivilersorlugit tamakkua aniatiinnaqinagit immama. Aamma maluginiartarpara ilaanni qangaanerulaaq soorlu imatut naveersinianngikkaluarlunga, angalasut puussiarsuit imaanut igiinnartarnikuuaat sorpassuarnik imallu. Taava tamakku eqqarsarnartorujussuupput. Nunatsinni aamma oqartarput nunarsuarmi nunarput minguinnerpaajusoq. Taamaaqqissaanngilaq. Nunatsinni aamma mingutsitsisorujussuugut imminut eqqarsaatigilerpiarneq ajukkatsinnik. Immaqa aamma assersuutitut taaneqarsinnaavoq ulluinnarni milluaatinik atuineq ilaa. Taannannguarluni peeraanni ukiumut qasserpassuit peerneqarsinnaapput. Taava aamma soorlu festertuni ilaa plastikkrusikujussui atorneqartarput. Kingullermik uagut festertitsigatta atilersorpugut ilaa nutaamik tigusaqattaaqqunagit taava ikittunnguanik pisilluta naammattunik. Ilaa sinnilissuarnik pisinngikkaluarluta. Taava atilersorlugit aajuna Maliup unnuusinnera atussavat. Soorlu taamatut. Navipajaarlugit. Torrallaarulorpugut tassa. Iluaq. Ja. Kisianni marloriarlugu taarserpara. Yes, tassa massakkut Facebookimi isiginnaartartut apeqqutaat samminialerpagut. Torrallaavillungaana aperisoqarsimavoq Jens Christiansen, Hans Jukku aamma Malik. Qaanaarmiutut oqalussinnaavisi? Immaqa una, uangaanngitsoq. Oqalulaarsinnaavunga, kisianni massakkut oqalussinnaanngilanga, oqaaq ajoquteqannginnami. Hans Jukku, Maliup oqalunnera issuarsinnaaviuk? Iho, iho. Iho, iho, iho. Soorlu sugaangat arlaannik oqaluttunnguakkuluk. Oqaloreersoq. Iho, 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 iho. Oqaasii tamaasa ihhunngortit. Suleqatigiikkallaartut ila taanna sammisorujussuusaratsigu. Allaat appinnguartut una mobiilimiit allas. Malik Kleist ihhortorluni tusaasimaasarsuuvoq. Morperinerunngitsumik kisianni soorlu qiimmassaqatigiinneq ilaa aamma taanna morperineq allaagami. Aap. Taava tamassi aperisoqarsimavoq Albrecht Kreutzmann. Erinarsorlusi iggiaruttoornikuuisi? Ilaana. Immaqa koncerternerit tamaasa imaat sorsussutigisarpara iggiarlunnaveersaarniarneq. Naamik kisianni imaat atortutaarnikuugama imminut tusaasinnaalerlunga iluamik taava. Massakkut iggiarlussaarnikuuvunga kiisami. Qaqutigoortorujorujussuanngorpoq massakkut. Ullit? Taava aamma ataasiarlunga 1900-eqqaarlarmat Kaasitsinaaqqami ullut marluk nipilersortussaallutik aqaguani aflyserpunga. Pailluartuni parukkama. Ai. Tassa ajoq. Kisianni ilikkarpara taamatut sivisuumik erinarsussaannik kissasserluarneq. Kissasserluaqqissaarneq taava tusaasagissaarneq. Taakku pingaarnerpaajusarput iggiaruttuunnginnissaq. Ja. Jakob Eliassen tamassinnut. Nuannaartorisaqarpisi taamaassimappat kina imaluunniit kikkut? Isaana, nuannaartorisaq ulikkaarpugut. Kikkut soorlu. Ataaseq taajumik. David Bowie. Aap. Tassa apeqqutaavoq nipilersortartuunersut imaluunniit filmiliortartuunersut. Filmiliortartuni soorlu Christopher Nolan, Steven Spielberg, tamakkukujuit taava, nipilersortartuni immaqa Eddie Vedder, nunani allamiunerusarunarput. Kisianni aamma kalaallinik tassami nuannaartorisaqaraluarpunga aamma. Filmiliortartuni Malik Kleist kalaallinik nuannaartoraa. Iho. Gabriel Eskildsen aperisimavoq: Malik, qaqqat alannguit 2-mi kikkut inuttaassappat? Taanna suli isertugaataalaarpoq immaqa. Producer apereqqaarlugu immaqa akisinnaassuugut. Reklamipallaannarit. Arlaat taasinnarluni taasinnaavartoq. Nalunngilarput angunnguaq ilaasussaasoq. Yes. Taava Johan Jakob Knudsen, Hans Jukku, nujaneqqikkumaarpit? Naa, tulluarinngilara nujaqarlunga. Ilaa iluarisorujussuara nujaqarnanga. Ilaa pissutigalugu ullaaq uffaruma panersiassaqanngillatsigit, imaattoq. Naa, tassami kisianni soorunalimi ilaatigut nujaqarusussinnaasarpunga qanoq pinerpoq isigaangama. Soorlu sila nillikujutsillugu pinngitsoornani nasaqartariaqarama misigilaarsiuk nujaqarasi asuliinnaq nujaqanngilagut ilaa taakku suornissamut illersuutaat annertuumik. Kisianni kiattumiilluni iluartorujussuuvoq. Nasaalaaginnarluni kisianni ippernaat soorunalimi taakkua umisarilaarsinnaasarput miffissaq anginermi ilaa ippernaalluni sukkulluunniit saassukkumagaanni tassa. Kisianni pilersaaruteqanngilanga nutsaqqinnissami. Angutinnguaq aamma Marie Christine Leibhardt aperisimapput Hans Jukku Malimmullu apeqqut: Immiusseqqissamaarpisi nipilersorneq eqqarsaatigalugu? Suu. Ilaatigut aallartereerpugut. Neriuppugut, uagut, sulissutiginiarsarivarput. Suaana taama ingerlataqareerpugut. Kisianni taanna saqqummersitsinissaq qanoq saqqummersissavarput, ila tassaneerrakkatta. Ja. CD-mik saqqummersinnaavoq, kikkut CD afspillereqarpat, appissinnaavaa CD. Kisianni streaminginngorniarutsigu qanoq sumut iluaqutaassavat akeqanngilaq ila. Tassaniikkami suli taanna. Bandi suna? Nammineq. Qanoq oqartarpa kalaallisut kisimiillunga. Soorunami nipilersorneq pulaartoqarluni nipilersortut nassiunngilaat. Aa, Malik illimmi? Tassa bandiga Malik. Taanna sulissutigivarput. Erinarpassuaateqarpugut. Nutaanik atuillattaartalernikuuvugut appisimaaraangatta. Taava tassa immiussiniarsarivugut kisianni aamma tassa Hans Jukkukkullu naluleqqaassakkatsigu qanoq isissanerluta, CD-nngussanerluni imaluunniit iTunesimut. Tassa taanna kopeerisarneq piffissaq eqqumiitsorujussuanngornikuuvoq massakkut nipilersornermut. Oqarnikuuvunga soorlu CD-mik ataatsimik naqeriarlugu. Haalim inuppassuit katersorlugit akitsorterullugu CD ataaseq. Taava immiussineq ilaa tassa aningaasartuutaa qaangerpat tassa naammaqaaq. 300.000 CD ataaseq. Kopeerusukkut. Aammami ilaa immiussineq akisoorujussuuvoq. Tassami, piffissartornartorujussuuvoq, imaaliallaannartoq, erinat sanaqqaassappat taallioqqaassaagut, erinat aaqqissoqqaassooq, nipigissassooq. Taamaakkami. Suliarujussuugami. Ilumut. Bertel Sikivat aperisimavoq Hans Jukku, inuit nipaat qassimmita nalunngilagit? Taanna akisinnaanngilara. Immaqa inuit. Inuit. Qassit. Kisianni soorlu oqalussinnaavunga inuit nipaat pingasut ataatsikkut atorlugit. Taanna aamma unnuk meqqaatsiarpara. Nå, taanna. Taamani. Inuusuttuaraasunga. Kisimiillunga aliortoqqaarama eqqaamanngilara. Taanna aamma aappaa. Maanna. Carl Peter Olsen Motzfeldt, Malik K33-uit? Ja. K33. Suut nangaavit? Nangaanngivillutit akisussavat. Ja! Uummatiga avinnikuugama marlunngorluni. K33 NÛK. Taava qanoq titartassaviuk? Smiley taanna uumma qupeqqasoq. Ja, taamaattuusassaq. Toqqatsarpugut. Erneqqami Atillip tamassi aperisimavaasi. Arsartartunik kikkut illersortarpisi? Iliarsuk. Iliarsuk. Nuuk, Chelsea. Aap. Tassa K33 NÛK, taava, Liverpool. Naamik. Manchester United. Kalaallit tamarmik illersortagaat. Taavalu arsartartut malinnaaniakkagut i formaani. Kakkalaariarlutik. Naluara kakkannersoq massakkut. Illit Chelsea-utit ilaa? Ja. Unammissuutit. Naa, tili narrattoqarput ilaa imaanngilaq. Kisianni nalunngilara arsartartut tamakku illersuisartut ilaa ekstreminerulaartut assut imminut aliikkutaralugu sorsuuttartut akerartuutaasallu. Kisianni itisuumik tigusinneq ajorunarput. Uanga taama paasisarpakka. Immaqa uagut eqqissisimanerusumik faaniuvugut taakkununnga. Isertukujulluta. Isertuusalluta. Aamma nassuerutigisoorparput. Ja, ja. Ajunngilaq. Imaallaat paasivaat. Ja. Yes. Apeqqutisi nuanneraluannarput. Maannakkulli nipilersortut uterfigeqqinnaariartigit. Maannakkullu SMS-ersinnaaneq unippoq. Unnuk 3-milu makitaasoq tassaavoq Navarana Sigurdsen Ikerasamminngaanneersoq. Massakkullu unnuup ingerlanerani 1717-imut SMS-erlutik makitaasimasut pinnattaavi qassit koruuniunersut makitsissutigilaassavagut. Siullermillu unnuk 1-imi makitaanikoq Justa Lundblad Sisimiuninngaanneersoq qassinnassuimmita? 6.000 kroner. Justa, pilluarit. Taavalu massakkut unnuk 2-mi makitaanikoq Knud Petersen Aappilattuminngaanniit, illimmita qassinnassuit? 4.000 kroner. Taava tassa imaappoq unnuk 3-mi makitaanikoq Navarana Sigurdsen Ikerasamminngaanniit, illit 10.000 kroninnapputit, tamassi pilluaritsi, aningaasallu tiguneqarnissaa pillugit attavigineqarumaarpusi. Yes, massakkut naggasiginialeraangat. Nalunngisassinnik attaveqarnikuuvugut. Malik, illit kammalaatit suleqatit Qillannguaq attaviginikuuarput. Qillannguarlu imatut oqaluttuarpoq. Filmip unnuap taarnerpaaffiani immiunnerata nalaani kiilerimi anguttaartuinnaq immiunnialerparput. Angut taanna tassaavoq Malik. Taamani qasoqaagut tiimerpassuit sulinikuugatta. Immiunnialerparput taannalu angut tununngasoq saariasaartussaavoq. Saammat filmiliortuusugut tamatta tuparujussuarpugut nillialluta. Tupariaratta aamma Malik tuparujussuarpoq. Tassalu taamaalilluta assilinera taamatut ataasiarparput. Illit taamani suna tupassutigigakku? Tassa filmiliortut uku tassa imaattuusussaallunga, stand-iniusussaallunga ila, Clausiugunarpoq taanna aliortugaasuusaartartoq tassani, piffissaqarunanngitsoq tassani. Taava uanga tigugakku imaattoq kavaajaa ateriarlugu taava tununngallunga imaaqqallugu kiilerimi. Unnuakkuugunarpoq filmilioratta, taava tamatta quilertakujuusallugu, kiileri quilertakigisallugu. Taava uanga tassani taamatut uninngasussaallunga. Taava oqarnikuunnginnama qaqugukkut imaattorniarlunga, illuanut saaniarlunga, taava nilliaruloorniarlunga. Taava tassa utaqqersuataarlutik imaattoq skuespillerpalupput tusaaginnarsinnaallugit, taava illuanut saariapilooriarlunga imaattorama. Aa, taamaasigama. Taava tamarmik tuparujussuarami nilliarujussuarlutik. Aa, nilliaqqatilermat taava aamma tupaqqillunga. Aa! Taamaasilluta immitsinnut tupatserujussuarpugut illarsuaalerluta naggataavani. Ataasiakullaannarlugu. Ataasiakullaannarlugu. Tassa assiliivik assiliisoq tupangaarami assiliivik imaattoraluarpaa. Kisianni taamaasinnginnerani kipivarput. Atoqqatorparput. Aa. Hansiukku illit aamma illit kammalaatit Kaali attaviginikuuarput. Taanna imatut oqaluttuarpoq. Ukiorpassuit Danmarkimi najugaqareerluta uteratta uummatinnersumik tikilluaqqusisut siulliit ilagaat Hansiukku. Taamanili ikinngutigiilerpugut tatigisinnaajuaannarparalu. Immikkut maluginiakkama ilagaat quiasaarumatunera kakkortalerituujuneralu. Kakku pillugit quiasaarneq nassuiarneqarsinnaava? Ja. Tassa ila inuit qisuariartarnerat quiasaariuarnini taanna malugisakkakka imaapput. Inuit tamakkuninnga nuannarisaqanngitsut, inuit taakkuninnga tissigisaqaruloortut. Ja, marluupput, qeqanittoqanngilaq. Taamaalillunga aamma Kaali angalaqatigalugu USA-mi inerisaajumi suliallarnerma nalaani imaattoq. Ukiorpaaluit oqaasinnguaq atortarsimasarput nipilersoqatigiillu. Aa, sinillaraanni issipeerlugu. Taava Kaali illaqqataasarpoq. Immaqa ukiut marluk pingasut qaangiummata apererisaartupajuup tasamanillu. Hansiukku taannaana qanoq isumalik. Taanna nassuiarpaasoq. Taava paasivaa aatsaat tassani illarsuarlunilu. Tassa. Tamakkuusinnaavoq imaluunniit allagis. Tassami qanoq qassaanga Uanga isumaqarama paqumigisassaanngitsut tamakkua ila taamatut pinngorpugut aammalu taakkua amerliartuutigaavut kinguaassiorlutalu pivugut ila suna tamaat paquminiarutsigu ila aamma eqianartorujussuarmik inuuneqassagatta. Kisianni soorunalimi inuit allat ataqqisarpakka tamakkuninnga ila imaalaartut. Ajunngilaq. Inissaqartariaqarput kisianni. Uanga imaalaartarput. Ii. Malik Hansiukkulu unnummut pulaarsinnaagassi qujanarujussuaq. Qujanarujussuaq. Ilissilu aamma isiginnaartut unnummut isiginnaarassi qujanaq. Eqqaamallugulu unnup Karsi Bingumi eqqorneqanngitsoortut 3500 kronit. Tallimanngorpat tulliani unnuniaq aallakaatilerutsigu makitsissutigisussaagatsigit. Aqagulu Katuami meeqqanut Siakussi aqqanerninngaanniit aallartittussaavoq tullissaalu aamma ualinerani tallimanut. Unnummut isiginnaarnissannut qujanarujussuaq, unnussiorluarniarisi, sapaatip akunneralu naalersiorluarisiuk. Unnugiaq aallakaatinneqareerpoq Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu. Unnugiaq aallakaatinneqareerpoq Salon Priscilla suleqatigalugu.